Prynawn da bawb, a chroeso i sesiynau Carlan Cymru. Bydd sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar lefel A Mathemateg yn benodol Gyfres Geometreg. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud lle bydd yr athro yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych unrhyw gwestiynau yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran cwestiwn ac ateb ac fe wnawn ein gorau i'ch ateb. Fe welwch chi dolen yn yr adran cwestiwn ac ateb os ydych chi'n hapus i adael eich enw ac cyfeiriad e-bost, byddwn ni'n wrth ein bodd yn cadw mewn cysylltiad â chi mwyn anfon gwybodaeth atoch am ddigwyddiadau eraill yn y dyfodol. Gallwch glicio ar y ddolen ar unrhyw adeg yn ystod y sesiwn. Bydd sesiwn heddiw yn cael ei recordio a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei roi ar y wefan e-sgol o dan y tab Carlan Cymru. Wel, i ddechrau, y sesiwn heddiw yn cynnwys Gyfres Geometreg ac yn ystod y 45 munud nesaf byddai'n gweithio trwy'r terminoleg bwysig i helpu ni deall pob cam, diffiniad enfed term, nodiant sigma a beth mae hyn yn golygu, swm i'r enfed term, ac trwy deall popeth ni gallu gweld cwpl o enghreifftiau o cwestiynau arholiad sydd wedi codi o blaen. Felly, i ddechrau, terminoleg a pethau bwysig sef y mynoled cyfach. So, pob arholiad chi'n eistedd, mae disgwyl arnoch chi i ddysgu y sgiliau sydd angen sydd gallu codi. Mae'r sgiliau sy'n codi yn dod allan o'r mynoled. Felly, os chi'n mynd i'r wefan cyfach, bydd i roi link yn y gyflwyniad mwyn i chi weld beth yn union mae arholiad yn gallu gofyn cwestiynau arno, ac beth maen nhw'n dweud, yn ôl diliniannau a chyfresu, yn enwedig rhan geometric, mae disgwyl arno ni i deall a defnyddio nodiant sigma, deall a gweithio gyda cyfresu rifyddol gan gynnwys y fformula ar gyfer yr enfed term ac hefyd y swm i dermau n. Ac yn olaf, yr un ni'n mynd i canolbwyntio arno hefyd yw deall a gweithio gyda diliniannau a chyfresu geometreg gan cynnwys y fformula enfed term ac y swm cyfres geometreg. Yn ogystal â hyn, bydd rhaid i ni deall y swm i anfeidredd cyfres geometreg gan cynnwys a defnyddio'r nodiant modulus, sef werth rhwng -1 ac 1, neu y nodiant modulus. Ar y ochr dde, maen nhw'n rhoi lawr y ffurf maen nhw'n disgwyl i chi dysgu'r hafaliadau, sef yr un am yr enfed term, y ffurf am y swm i'r enfed term, ac hefyd y swm i anfeidredd ar gyfer gwerthoedd sydd yn llai nag 1 ond fwy na -1. Felly, i ddechrau, beth fi wedi wneud yw fi wedi ychwanegu ar ochr dde, y terminoleg. So, wrth i ni mynd trwy'r sleid, byddwn ni'n gallu defnyddio a hwn i helpu ni cofio camau perthnasol. So, mewn dyluniad geometreg, gobeithio chi wedi dysgu bod yn cyfanswm o'r lluosi unrhyw rif gyda rif cyson. Mae'n galw'r rif cyson hyn i'r cymhareb cyffredin, ac mae hyn yn rhoi'r rif nesaf yn y dilyniant. Ni'n galw'r rif gyntaf yn A, so yn y terminoleg, A yw'r term cyntaf yn y cyfres, ac wedyn mae'r pob term ar ôl yn cynyddu gyda gwerth cymhareb cyffredin. Beth dwi'n golygu gan hyn yw, mae term gyntaf yw A, wedyn bydd yr ail term yn A lluosi gyda sef y cymareb cyffredin, ac wedyn mae cymareb cyffredin yn cynyddu gyda'r pwerau i'r rif 1 yn fwy wrth ni'n mynd. Ac felly mae'r enfed term y dilyniant yn A lluosi gyda i n-1. I've gobeithio chi'n cyfarwydd gyda'r fformula hyn, ond just sylweddoli, pryd mae gwerth n yn 1, mae A lluosi gyda
yn symleiddio i a, sef y term cyntaf. Ac wedyn, os mae ail term, mae 2 tan 1, felly dyna pam mae'r term a lluosog gyda gennym ni. Ond mae'r cymhareb cyffredin yn rhywbeth sydd yn aros yr un peth. Felly, mae nifer fawr o pethau ni gallu defnyddio gyda cymhareb cyffredin i ddatrys y term gyntaf, a neu mae gallu helpu ni i ddarganfod yr enfed term. So beth ni'n gallu gweld yw, os ni'n edrych ar y wahaniaeth rhwng termau, beth ni'n gweld yw mae'r cymhareb cyffredin yw'r enfed term rannu gyda n-1 term. Felly, beth ni'n gweld yw, mae yna dull. Mae modd i ni ddatrys gwerth y cymhareb cyffredin trwy rannu'r ail term efo'r term gyntaf, neu'r trydydd term rannu gyda'r ail term, neu'r pedwerydd term rannu gyda'r pumed term. Felly ni'n gallu symleiddio hwn i'r mae'r enfed term rannu efo n-1 term. Felly, cwestiynau i helpu ni ymarfer y syniad o cymhareb cyffredin. Beth ni'n gallu gweld yw defnyddiwch rhain i helpu ni wirio ydy a, b, c yn enghraifft o cyfres geometreg. Wel, os ni'n ffocysu ar a, mae croeso ni defnyddio'r ail term a'r term gyntaf, sef 6 rannu efo 2, neu os ni moyn gosod mas a rannu gyda a, ac bydd hwn yn cyfateb i 3. Os ni moyn profi gwerthoedd arall, ni'n gallu cymryd 56 rannu gyda efo 18, ac mae hwn yw'r pedwerydd rannu gyda'r trydydd term, ac hefyd bydd hwn yn cyfateb i 3. So, amlwg bod hwn yn ateb y cwestiwn bod mae'r cymhareb cyffredin yn gyson, felly mae hyn a yn enghraifft o cyfres geometreg. Os ni'n ffocysu ar b, beth ni'n gallu gweld yw'r term gyntaf yn fwy na'r ail, yn fwy na'r trydydd, felly mae'r termau yn lleihau, ond mae cyfres yn dal gallu fod yn cyfres geometreg. Yn jyst bod yn ofalus wrth i ni wneud a rannu gyda a, jyst sicrhau bod ni'n deall bod hwn yw'r ail term ar top, sef 960, rannu efo'r term gyntaf, sef 3840. Ac bydd hwn yn datrys i 1 dros 4. So mae'r cymhareb am yr 2 term gyntaf yn 1 dros 4. Os ni'n symud i'r gwaelod y cyfres, ni'n gallu gweld bod 15 rannu gyda 60 hefyd yn 1 dros 4. Sydd yn golygu bod b yn enghraifft o cyfres geometreg, ble mae'r cymhareb cyffredin yn llai nag 1. So, ar gyfer a, ni'n datrys cymhareb cyffredin o 3, sydd yn fwy nag 1, ond ar gyfer b, ni wedi datrys cymhareb cyffredin sydd yn llai nag 1. Os ni nawr yn ffocysu ar c, beth ni'n gallu gwneud yw eto, cofiwch, cymhareb cyffredin yw'r enfed term rannu gyda n-1 term, sef 20 ar rannu efo 10, sydd yn cyfateb i 2. Ond os ni'n symud i'r pedwerydd a'r trydydd, beth chi'n gallu gweld yw 40 rannu efo 30 yn hafal i 4 dros 3, sydd yn golygu bod y trydydd cyfres ddim yn cyfres geometreg. So, gobeithio mae hyn yn diddorol i helpu chi weld ffordd yn gyntaf i ddatrys os mae cyfres yn geometreg, trwy edrych ar 2 neu 3 gwahanol
cymhareb ar hyd y cyfres. Os maen nhw'n gyson, mae'n golygu bod e'n cyfres geometreg. Cofiwch, mae werth ffocysu i weld os mae'r gwerth y cymhareb cyffredin yn mwy neu llai nag un, sydd yn mynd i codi wrth i ni edrych ar swm i anfedredd. Felly, a yn cyfres geometreg ond fwy nag un, b yn cyfres geometreg ond llai nag un, ond mae c ddim yn cyfres geometreg. Un o'r pethau sydd yn gallu codi wrth i ni edrych ar cwestiynau fel hyn yw ble maen nhw'n rhoi'r cyfres geometreg iddyn ni, ond yn lle rhoi'r termau cyntaf, ail, trydydd a phedwerydd, enghraifft yn a. Os maen nhw dim ond yn rhoi 2, dydyn nhw ddim yn rhoi 6, ond mae 18 gennym ni, mae modd i ni datrys yr cymhareb cyffredin trwy ffocysu ar y ddau rhan gyntaf. Felly, os ni'n ysgrifennu mewn, bod y ffaith bod a, rhannu gyda a, yn hafel i a, wedi sgwario, hafel gyda a, mae modd i ni mewnbynnu rifau sydd gennym ni i weld os mae modd datrys cymhareb cyffredin trwy dych ble dydyn nhw ddim wedi rhoi'r pob term yn y cyfres. So, fan hyn bydd chi'n mewnbynnu'r term cyntaf, sef 2. Ar top, mae modd i ni ysgrifennu lawr 2 oherwydd dydyn nhw ddim yn siŵr beth yw'r cymhareb cyffredin eto. Mae'r trydydd term yn 18, ac mae hyn yn rhan gyda 2 eto, os mae beiro digidol fi yn ysgrifennu rifau gywir. Mae modd aildrefnu hyn i sicrhau bod wedi sgwario ar un ochr. Mae'r termau 2 yn diflannu, felly mae'r cymhareb cyffredin wedi sgwario yn hafel i 18 rhannu efo'r 2, sef 9. Felly mae yn ail isradd 9 sydd yn hafel i 3. So, os chi'n dilyn hwn yn byw, neu os chi'n gwylio hwn ar ôl y sesiwn, efallai mae'n werth i chi trial hwn ar cyfres B i weld os chi'n dod i cymhareb cyffredin o 1/4. Wrth ni symud mlaen nawr, ni'n hyderus yn defnyddio'r cymhareb cyffredin, ond wrth i ni datrys cymhareb cyffredin, mae modd i nawr defnyddio'r term gyntaf ac yr cymhareb cyffredin i ddatrys y enfed term. Felly, enghraifft bach fan hyn, oes modd i ni cyfrifo'r enfed term y dilyniad os mae'r 2 term gyntaf yn 10 ac 20. So, yn gyntaf, mae rhaid ni gweld os modd i ni gweld beth yw gwerth a. Mae gwerth a yw'r term gyntaf, sef 10, ac wedyn beth yw'r cymhareb cyffredin. Mae cymhareb cyffredin yw'r ail term rhannu gyda'r term gyntaf, sef 20 rhannu efo 2, rhannu efo 10 sydd yn hafel i 2. Nawr mae gwerth gennym ni, mae a yn 10, felly mae modd i ni mewnbynnu y rifau perthnasol, sef 10, lluosi gyda 2 i'r pŵer n-1, ac mae modd aildrefnu ac symleiddio i weld bod 2 i pŵer -1 yn bydd i modd yn 1/2, ac bydd hyn yn symleiddio i 5 lluosi gyda 2 i pŵer n. Felly, os mae unrhyw cwestiwn nawr yn gofyn ni beth yw'r enfed term ar gyfer n yn hafel i rif penodol, mae modd i ni ddefnyddio hwn ar gyfer cyfres efo termau gyntaf o 10 a wedyn 20. Os ni'n defnyddio'r enfed term, mae modd i ni nawr symud ymlaen i'r rhan nesaf, sef swm i'r enfed term. Felly,
enfed term, maen nhw hefyd gallu gofyn i ni I ddatrys swm i'r enfed term. So beth ni'n mynd I wneud nawr yw slide sydd yn dangos sut I profi swm i'r enfed term. Whereas os chi ddim yn cofio, mae disgwyl arnoch chi deall sut I brofi swm i'r enfed term. Mae dwy ffordd penodol ni'n gallu dysgu yn mynd I cyflwyno un o'r dulliau I helpu chi gweld sut I wneud e. Bydd ffordd I profi'r swm i'r enfed term, beth gan dynnu chi wneud yw ysgrifennu allan swm yr n yw'r cyfanswm pob term yn y cyfres o'r term gyntaf a i'r holl ffordd i'r enfed term, sef a I pŵer n-1. Fel yn unrhyw mas, ni'n gallu gweld bod term cyffredin a mob un, sef a, ac un o'r pethau ni'n gallu gwneud I ddechrau yw just tynnu'r term cyffredin allan, sef a. So nawr, beth sydd gen ni yw'r swm i'r enfed term yw a ac yn y cronfachau 1 adio adio'r cymhareb cyffredin wedi sgwario i'r pŵer o 3 I pŵer 4, y holl ffordd i'r pŵer ar gyfer yr enfed term. Os ni moyn wneud y cam nesaf ni yn gallu wneud yn y dull hyn, cofiwch mae mwy nag un dull I ddangos, ond os ni'n llosi'r ddwy ochr gyda 1 minus beth sydd gyda ni yw ar y chwith, just y swm yr enfed term, llosi gyda 1 minus ac ar y dde, popeth ni newydd sôn am wedi luosi gyda 1 minus Os ni'n agor y cronfachau, hynny yw lluosi trwyddo ar gyfer pob un, beth bydd gyda ni yw'r termau positif ac hefyd bydd termau negatif gen ni. Ac bydd yn edrych yn eitha tebyg I hyn. So, trwy dangos hyn yn eich dull profi, mae'n amlwg i'r arhorol gweld bod chi'n deall bod y termau positif yn aros, ond hefyd bydd y termau negatif. I'r holl ffordd I minus I pŵer n. Felly, os ni'n cyrraedd pwynt hyn, mae modd I ni croesi a dangos bod ni'n gallu croesi termau penodol. So, unrhyw cymhareb cyffredin I rif penodol, so 2, 3, 4, 5. Ni hefyd yn croesi'r n-1, ac bydd hyn yn gadael rhywbeth tebyg I hyn, sef swm yr enfed term, lluos gyda 1 minus yn hafelu a lluos gyda 1 minus i'r pŵer n. Ac yn olaf, mae disgwyl arnyn ni I ddangos bod y swm yr enfed term yn hafal I hyn, sef a 1 minus I pŵer n rannu gyda 1 minus So nawr ni'n gallu dangos bod ni'n deall sut I brofi'r swm i'r enfed term. Ni'n gallu aildrefnu a nawr mae hyfaliad gen ni I ddarganfod hyn. So felly mae hwn yn codi yn eitha aml yn ar aroliadau ni. Bydd I disgwyl yn gyntaf 3 marc efallai I brofi hyn ac wedyn defnyddio'r swm i'r enfed term. Ac fel arfer, os ni'n profi'r swm i'r enfed term, hefyd yn eithaf aml gofyn I ni I ddarganfod y swm I anfeidredd, sef infinity. Felly, jyst atgof bach, mae a yw'r term gyntaf, mae'r cymhareb cyffredin I defnyddio ac n yw'r enfed term. Ond os ni'n ffocysu nawr ar swm yr enfed term, yn lefel A, ni dim ond yn ffocysu ar rifau rhwng -1 ac 1, neu'r nodiant modulus yn llai nag 1. Ac os ni'n gweld hyn, beth bydd ni'n disgwyl yw, yn yr achos hyn, os mae'r gwerth yn llai nag 1, beth bydd ni'n disgwyl gweld yw swm I anfeidredd yn hafal I a rannu efo 1 minus
un peth ar ôl gen i ni nawr. So, yn y chwarter awr o sesiwn hyd at nawr, ni wedi edrych ar swm i'r enfed term, swm i anfeidredd, yr enfed term, y cymhareb cyffredin a'r term gyntaf yn y cyfres. Yr un peth olaf ni'n mynd i edrych arno cyn symud ymlaen i cwestiynau yw'r nodiant sigma. Mae nodiant sigma ddim yn codi yn eitha aml, ond oherwydd mae yn y manyleb, mae werth i ni jyst ystyried sut i ddeall a darllen unrhyw beth sy'n cael ei gosod mewn nodiant sigma. So, ar y sgrin, beth fi wedi gwneud yw fi wedi gosod allan Gyfres Geometreg yn y ffurf nodiant sigma, symbol prif lythyren sigma fan hyn, ac ni'n gallu gweld beth ni'n cyfarch gyda yw a llosi gyda i pŵer k fan hyn. Beth mae hyn yn golygu yw mae sigma yw'r swm y termau o'r term lleiaf i'r term fwyaf. Ac mae'r label sydd wedi cael ei defnyddio fan hyn yw yn dechrau ar i dot, y holl ffordd i n sef yr enfed term. Edrych ar enghraifft syml bach nawr fan hyn yw os mae k yn dechrau ar 1, holl ffordd lan i 10, beth mae hwn yn golygu yw a i pŵer 1, a i pŵer 2, adio a i pŵer 3, ac yr holl ffordd i a i'r pŵer 10. Oherwydd mae hwn yn cynnwys pob term k o 1 i 10. Os oedd k yn dechrau ar 0, bydd disgwyl i ni hefyd wneud a i'r 0 sef gwerth a. So just ystyried beth yw'r gwerthoedd a ble ni'n dechrau. So os ni'n rhoi'r cyfres geometreg yn rhywbeth fel 4 i pŵer k, beth bydd ni'n gweld yw a llosi gyda i pŵer 1, sef 4 i pŵer 1 yn 4, 4 i'r pŵer 2, so 4 wedi sgwarddio yn 16, adio 4 i pŵer 3 yn 64, adio 256. So mae nodiant sigma yn defnyddio, mae'n helpu ni just darllen allan y termau penodol. So dim lot o wahaniaeth i beth ni newydd gweld, ond just sicr bod chi'n deall darllen y rif dechrau, y rif olaf yn deall bod hwn yn swm i'r enfed term. Ac mae'r enfed gwerth n yn ar top y swm. So os ni'n edrych ar enghraifft bach nawr sy'n ceisio roi'r popeth at ei gilydd, darganfyddwch swm i 7 term gyntaf y cyfres geometreg. So beth ni'n chi gweld yw'r 1, 2, 3, 4, 5. So ni'n chi gweld y 5 term gyntaf. Felly, dyn ni ddim yn gwybod y 6 term na'r 7 term, so dim modd i ni just adio pob gwerth, ond ni'n gallu adnabod bod cyfres geometreg yn cynnwys y term gyntaf, sef a, ac mae hefyd modd darganfod y cymhareb cyffredin, sef yr enfed term, enghraifft yr ail term, rannu gyda'r term gyntaf, neu'r trydydd rannu gyda'r ail, neu'r pedwerydd rannu gyda'r trydydd term. A beth ni'n gweld, mae'r term gyntaf yn hafan 5, ac mae'r cymhareb cyffredin yn gwerth 2. Felly, os yn ni eisiau gosod mewn i'r hyfaliad swm i'r enfed term, ni nawr gallu gweld bod gwerth a gen i ni, mae gwerth y cymhareb cyffredin, ac hefyd yn y cwestiwn mae'n gofyn am y 7fed term. Felly, mae modd ysgrifennu yn y dull nodiant sigma. Ni'n gwybod ni'n dechrau ar y term gyntaf holl ffordd i'r 7fed term. Mae cyfres geometreg gen i ni, ond mae modd mewn syth mewn i'r hyfaliad swm i'r enfed term,
ac 5 yw'r term gyntaf, cymhareb cyffredin o 2 a 2, ac pŵer o 7, sef yr enfed term, ac mae gwerth swm i'r 7 term gyntaf, y cyfres geometreg, yn 635. Gobeithio ni gweld bod hyn nawr yn defnyddiol i ni osod mewn i'r rhifau penodol. Nawr mae 20 munud ar ôl y sesiwn ac mae amser nawr i ni symud ymlaen i edrych ar cwestiynau arholiad. So mae'n mynd dros un cwestiwn, edrych ar pethau sy'n gwerth 3 marc, edrych ar ail ran sy'n gwerth 6 marc, gweld bod mwy o marciau ar gael ar gyfer gweithio allan ateb yn lle dangos sut i brofi, ond hefyd yn dangos pwysigrwydd dysgu sut i brofi swm yr n term cyntaf. So felly, cwestiwn A, beth sydd gen ni yw, mae term cyntaf cyfres geometreg yw A, ac mae'r cymhareb cyffredin yn yr. Profwch bod y swm yr n term cyntaf yn gallu cael ei roi gan swm yr enfed term a'r fraction hyn. So mae 3 marc i ddysgu sut i profi hwn pob tro. Felly, ffordd gorau yw i gofio osgoi edrych ar hyn ac ysgrifennwch mas yn y ffordd hir o'r holl termau, sef A, y term cyntaf, adio'r ail term, trydydd term, sef A, yr wedi sgwario. So mae'n amlwg bod ni'n deall y termau gyntaf. Ac beth ni'n gwneud yw mae hwn yn mynd yr holl ffordd i A, yr i n-1. So cofiwch i ddysgu'r dull gyntaf, sef ysgrifennwch allan 4 neu 5 term gyntaf. Beth ni'n gallu gwneud yw i gofio nawr, os ni'n casglu termau tebyg, sef A, mae modd ysgrifennu allan 1 plus yr wedi sgwario, adio yr n-1. Yn anffodus, mae beiro fi yn ychwanegu llinellau rhyfedd. So nawr, mae hwn yn amlwg bod ni'n dechrau casglu termau. Os ni'n lluosi'r ddwy ochr efo 1 minus yr, beth ni'n gallu gweld yw mae'r swm i'r n term gyntaf, lluosi gyda 1 minus yr, yn hafal i'r A, 1 plus yr wedi sgwario, adio i n-1. Ac hefyd, cofio bod ni wedi llosi'r 2 ochr efo 1 minus y cymhareb cyffredin. Bydd ochr chwith ddim yn newid, ond bydd y ochr dde yn aros yn tebyg, sef y ran gyntaf, yr wedi sgwario, adio o ffordd i yr n-1, ond mae modd dangos wedyn bod yn lle termau positif gennym ni, bydd termau negatif hefyd, sef minus yr wedi sgwario, minus yr n-1 minus yr n. Felly, wrth i ni cyrraedd pwynt hyn, ni gallu dangos bod termau yn torri ac yn diflannu sydd yn gadael Sn 1 minus yr yn hafal ei A 1 minus yr i'r pŵer n. Cam olaf yw dangos bod ni'n gallu aildrefnu i A 1 minus yr i'r pŵer n, popeth wedi rhannu efo 1 minus yr. Nawr, os ni'n edrych ar ble ni dechreuo, ni wedi dechrau gyda'r hyfaliad, ac nawr yn y cam olaf, mae'r hyfaliad efo ni sef swm yr enfed term yn A
lluosi gyda 1 minus y pŵer n, rannu gyda 1 minus y. So 3 marc am cofio camau synhwyrol, sef yn gyntaf, gobeithio bod chi'n cofio sut i osod hyn mas. Yn ail, ni'n just casglu termau tebyg, sef a, y term gyntaf. Mae'r trydydd cam yw lluosi y ddwy ochr gyda 1 minus yr. So mae 3 cam efo ni, sef ysgrifennu allan 4, 5 neu fwy o termau. Mae'r ail cam yw casglu term tebyg, a mae'r trydydd term yw lluosi gyda 1 minus yr. Mae'r camau olaf yw just ail drefnu ac dileu termais yn yr hyfaliad. So 3 peth i gofio yn ennill ni 3 marc. Os ni'n edrych nawr ar ran B, sef mwy o marciau, 6 marc fan hyn, mae modd i ni dechrau edrych ar sut i ddefnyddio'r swm yr enfed term neu sut i ddefnyddio'r enfed term. Felly, mae'r pedwerydd term Gyfres Geometreg yn hafal i -108 ac mae'r saethfed term yn hafal i 4. Mae'r cwestiwn gyntaf yn gofyn i ni darganfyddwch gymhareb gyffredin yn gyfres. Felly, os ni'n ffocysu ar hyn nawr, beth sydd efo ni yw'r mae'r term cyntaf, y pedwerydd term Gyfres Geometreg yn -108. So, mae'n bwysig bod ni'n cofio nawr, mae pedwerydd term yw le mae a, yr i bŵer 3. Oherwydd cofio a, y i pŵer 1, a, i pŵer 2, a, i pŵer 3. Mae pob term yn a, i n-1. Felly mae pedwerydd term yn hafal i -108. Os ni'n ysgrifennu allan y gwerth y saethfed term, gobeithio chi'n gweld y patrwm. Mae a pŵer yr gyda'r pŵer o 6, sef n-1, yn hafal i 4. Oes modd i ni cyfuno'r ddau rhywsut i adael un gwerth. Felly, os modd i ni dileu'r a neu cymhareb cyffredin. Wel, os mae'r cwestiwn yn gofyn i ffocysu ar cymhareb cyffredin, efallai mae'n gwerth i ni ystyried mewnbynnu a yr ac weld os mae hyn yn gallu cael ei symleiddio. Os ni'n gweld mae a yr i pŵer 6, mae modd i ni ysgrifennu a yr i pŵer 3, lluosi efo yr i pŵer 3. Mae hwn yr un peth a dweud a yr i pŵer 6, ac mae hyn yn hafal i 4. Ond, ni'n gwybod beth yw werth a yr i pŵer 3, hwn yw'r pedwerydd term, sef -108. Lluosi efo yr i pŵer 3, ac mae hyn yn hafal i 4. So nawr, beth ni'n chi gweld yw'r mae'r cymhareb cyffredin efo ni, ond nawr mae dim ond angen aildrefnu, symleiddio, er mwyn cael gwerth olaf. Felly, os dwi'n rhoi llinell fan hyn, beth ni'n chi gweld? Mae'r gwerth yr i pŵer 3 yn mynd i bod yn hafal i -4 rannu efo 108, ac yn olaf, beth ni'n chi'n neud yw symud y pŵer 3, felly mae -4 dros 108 efo ni, ac mae hyn yn cyfateb i werth -1 dros 3. So os ni'n rhoi hwn ar y top y tudalen, -1 dros 3 yw gwerth y cymhareb cyffredin. So, ran 1,
Darganfyddwch cymhareb cyffredin y gyfres. I newydd wneud e, mae gwerthu fyny. Mae'r ail o ran y gwestiwn yn gofyn I ni datrys gwerth swm I anfeidredd y gyfres. Wel, I ddarganfod swm I anfeidredd, mae rhaid I ni defnyddio a I dros 1 minus y. Felly yn gyntaf, bydd rhaid I ni wneud hyn yn 2 cam. Cam gyntaf yw datrys gwerth a. I datrys gwerth a, ni gallu mynd nôl I ddefnyddio a yr I pŵer 3 yn hafel I werth minus 108, neu'r saithfed term, sef a yr I pŵer 6 yn hafel I 4, ac ail drefnu ar gyfer gwerth a. Ac ni'n gwybod bod yr gwerth yn minus 1 dros 3, ac felly minus 108 dros minus 1 dros 27, sef gwerth yr I pŵer 3, yn hafal I 2916. Nawr mae gwerth a gennym ni, mae gwerth cymhareb cyffredin efo ni, felly mae'r swm I anfeidredd yn hafal I 2116 rannu efo 1 minus 1 dros 3, sydd yn ateb o 2187. Felly 6 a 3 marc, so 9 marc yn eich arholiad ar cyfres geometreg. Yn gyntaf beth I ni'n gwneud yw profi swm yr enfed term. Yn ail, ni wedi defnyddio'r diffiniad ar gyfer cymhareb cyffredin mewn dull gwahanol mwyn datrys y cymhareb cyffredin. Ac yn trydydd, beth ni wedi gwneud yw ni wedi darganfod y term gyntaf mwyn mewnblannu rifau ar gyfer swm I anfeidredd. So mae hwn yn un ffordd o weld y cwestiwn. Mae'n ffordd arall o weld y cwestiwn yn fel arfer gwerth mwy o fapiau. Ac beth ni'n chi gweld yw enghraifft nesaf yw a b eto, so 2 ran. Mae ran a yn gosod allan bod yr 8fed a'r 9fed term mewn cyfres yn cael gwerthau penodol. Darganfyddwch y 5ed term, so defnyddiwch termau I cyfrifo termau arall. Ond mae ran b yn gofyn iddyn ni I edrych ar term cyntaf yw a, ac mae'r cymhareb cyffredin yn yr. Maen nhw'n rhoi'r gwerth i'r trydydd term, ond maen nhw'n rhoi'r swm i'r ail, trydydd a pedwerydd term. Ac wedyn mae'n gofyn iddyn ni I dangos bod modd ysgrifennu'r hafaliad hyn ar gyfer yr cyfres geometreg. Felly, un o'r pethau mwyaf defnyddiol yw dechrau bant gyda a, sef gwerth 3 marc. Eto, dod i'r arfer o pryd ni'n gweld 8fed term yn 576. Mae hwn yn golygu a r i'r pŵer 7. Oherwydd mae hwn yw'r 8fed term yn hafel I 576. Os ni'n edrych, mae'r 9fed term, felly a yr I pŵer 8 yn hafel I 2304. Cofiwch y diffiniad cymhareb cyffredin yw a yr rannu gyda a, neu yn yr achos hyn, a yr I pŵer 8 rannu efo a yr I pŵer 7, sef yr enfed term rannu gyda n-1 term, ac bydd hwn yn cyfateb I 2304 rannu efo 576, sydd yn hafal I 4. Mae'r modd nawr gweithio nôl I ddarganfod gwerth a
Ac os ni'n gallu darganfod gwerth a, mae modd i ni wedyn darganfod y enfed term. Yn yr achos hyn, ni'n chwilio am y bumed term. Felly, os mae cymhareb cyffredin yn 4, mae modd i ni mynd nôl i unrhyw un, yr un gyntaf neu'r ail un, ni'n gallu gosod mewn 4 i'r pŵer 7 yn haflu 576. Felly mae'r term gyntaf yn hafal i 576 rannu efo 4 i'r pŵer 7 sydd yn hafal i 9 rannu efo 256. Ac mae modd gadael e yn y ffordd hyn. So, felly, beth ni'n gweld cwestiynau syml, ni'n darganfod cymhareb cyffredin, darganfod y term gyntaf. Mae'n rhaid ni cofio'r diffiniad hyn i ddatrys y cwestiwn, ac wedyn y cam olaf yw jyst i edrych ar y enfed term. Yn yr achos hyn, 5 yw'r term ni'n gwylio am, felly a i n-1. I ni mae hyn yn mynd i bod yn a i 4, ac ni'n gallu mewnbynnu 9 dros 256 lluosi efo 4 i'r pŵer 4. Ac bydd hyn yn cyfateb i ateb o 9. Felly, cwestiwn 3 marc, beth ni wedi defnyddio yw diffiniad ar gyfer cymhareb cyffredin, diffiniad am yr enfed term, ac wedyn yn y canol ni wedi datrys y ddau peth sydd angen, sef cymhareb cyffredin ac hefyd yr term gyntaf. Ar gyfer yr 8 marc, mae rhaid ni datrys hyn mewn dull gwahanol. Beth ni'n gallu wneud yw, yn gyntaf, edrych bod y trydydd term yn 24, felly a i pŵer 2 yn hafal i 24. Ond mae'r ail, trydydd a phedwerydd term, hynny yw, mae'r ail yn a mae'r trydydd yn a i pŵer 2, ac mae'r pedwerydd yn a i'r pŵer 3 yn hafal i -56. So dyma'r gwybodaeth sydd gennym ni i ddechrau'r cwestiwn. Os ni'n cyflymu lan tam y bach, ni'n gallu gweld bod a i pŵer 2 yn hafal i 24. So mae modd ysgrifennu a adio a i pŵer 2 sydd yn 24, adio a i pŵer 3, ac mae hyn yn hafal i -56. Os ni'n symud gwerth 24, beth ni'n gweld yw mae a yn hafal i -80. Mae hwn yn lle nais i ddechrau. Os ni'n ffocysu a cymharu nawr, ni'n chwilio am term i pŵer wedi sgwario a term i pŵer yn unig. Felly, ystyried sut i chael gwared o'r pŵer 3. Wel, os ni'n edrych ar y wybodaeth ar gyfer y trydydd term, mae modd ysgrifennu gwerth y term gyntaf yn nhermau 24 rannu gyda wedi sgwario. Os ni'n defnyddio hyn, beth ni'n gallu gwneud wedyn yw gosod mewn gwerth a, sef 24 rannu gyda wedi sgwario, felly gyda adio 24 dros wedi sgwario, i pŵer 3, ac mae hwn yn hafal i -80. Os ni'n gweithredu trwy'r hafaliad hyn, beth byddwn ni'n gweld yw bydd e yn dod allan i werth hyn. So mae'r camau sydd ar ôl i wneud nawr yw i simuleiddio termau, i adael 24 dros adio
24 i 1 pwer o yn haflu -80. Mae modd lluosi trwyddo efo os ni'n lluosi popeth gyda fan hyn. Mae modd cael gwared hwn, mae pwer wedi sgwario, a mae pwer ar y ochr dde, ac yn gadael y cam olaf i chi guys wneud, ond ni'n gallu gweld nawr bod termau wedi sgwario, termau ac rif, ac ni bron wedi ddarganfod hyn. Felly, i gloi y sesiwn heddi, ni sicrhau bod yn y sesiwn, ni wedi mynd trwy'r terminoleg perthnosol. Ni wedi edrych ar y hyfaliad ar gyfer y enfed term. Ni hefyd wedi rhoi tymor bach o amser ar nodiant sigma. Mae hyn wedi helpu ni i ddeall swm i'r enfed term a sut i profi swm i'r enfed term ac swm i'r anfeidredd. Ac yn olaf, ni wedi wario dros 20 munud ar cwestiynau arholiad. So, gobeithio bod y sesiwn heddiw wedi bod yn defnyddiol i chi. Bydd y sesiwn wythnos nesaf yn canolbwyntio ar mwy mathemateg, ond yn penodol mecaneg. Gobeithio byddwn ni'n edrych ar momentau, a gobeithio byddwn gweld chi wythnos nesaf. Hwyl fawr bawb.